horlamaya neden olan birçok etken vardır. Bunların arasında burun kemiği yamukluğu dediğimiz septum deviasyonu olabilir. Burun etlerin şişmesi dediğimiz alt konkav hipertrofisi olabilir ki bu genelde alerjiye bağlıdır. Veya dilin daha yukarıda hava yolunu kapatacak şekilde konumlanması olabilir. Uyku pozisyonunda horlamaya etki eden sebeplerden bir tanesidir. Sırt üstü yatmak horlama miktarını arttıracaktır. Aynı zamanda fazla kilo, obezite en önemli horlama sebeplerinden bir tanesidir. Biz obez hastalarda horlamayı ve uyku apnesini sık bir şekilde görürüz. Uyku apnesi dediğimiz şey ise uykuda 10 saniyeden fazla nefes durması dediğimiz şey. Uyku apnesi olan hastalarda ise hipertansiyon, kalp yetmezliği, kalp krizi, inme, felç riskinin arttığını izlemekteyiz. Bu yüzden siz veya çevrenizdeki herhangi bir insan uykuda nefes durduğunu veya horladığını görüyorsanız mutlaka en yakın kalp ve beyin hekimine başvurmasını öneriniz.